Mandi fruts! Vuê o sin ca cui nestris amîs Max e Leo che nus insegnaran un tic di inglês. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Mandi, però o vês di savê une robe. Vuê o ai la lune ledrose. O ai une brute zornade. Teribile! Orende! No buine. Oh no! Ce isal sucedût? Alore, prime o soi sbrissade jù pes scjalis e po o ai pierdût il gno cjapiel preferît. E infin o ai metût il sâl dentri dal cafè al puest dal zucar. Ce zornadote! Oh. Daria is sad, let's make her happy. Daria, fasìn un zûc. Va ben, ti sint. Let's play a game. It's called Happy Baby, Sad Baby. Happy baby? Sad baby? Sì, happy al vûl dî jessi contents e sad al vûl dî jessi avilîts. Ok. Va ben, o soi pronte. Dal sigûr mi fasarà stâ miôr chest zûc. Viodìn. Ah, chest frut al à un balonut e... A balon! E alore al varès di jessi happy, no mo? Sì! E cumò? Oh no! Chest frut al à pierdût il so balonut. The baby is sad. Oh, viodìn cheste imagjin. Il frut nol sta ben, puarin. Nol pues nancje zuiâ, sâtu? That makes the baby sad. Oh, puarin. L'ultime imagjin. A cat, like Viggy. Sì, al à in braç un gjat e o soi sigure che al è happy, no mo Viggy? Cumò ti sintistu miôr? Fruts, graciis al vuestri zûc, cumò jo o soi une vore happy, graciis!